sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun kessú bidecór hóbor loiyóre házir ói giyé. Foila sátot mari, ziín Amerika, Israel, Iranor dormiyani mare lorai ókkol soledde, yiánor zoriya duniyai thíyar mare effect foredde, yiánor iyót dahá zar. Ehá, zibá niki Iranor supreme leader asé, Ayatollah Khamenei, ibá cóhid ónor baade, íbar fuare zimmadari híyan donor baade goto hailla foila bar pablikor muúntu ekkada ceñçi íbar muk zubani loiyóre diyé dé yiánoré dahá giyé. Ehá foila sátot híbar ceñçi mari añáre ziyán niki zimmadari diyé, híyan ekkada dhoóñr zimmadari ar yián Allar rastar ham, zibá niki añár bafore kotol gorónor baade, cóhid ónor baade, íba imam ar lidar ó. Añáre zimmadari diyé dé híyan, aññí yó tuáñrar dóil TV mare, hóbor mare fúinni ar fúniyóre, yián ekkada dhoóñr zimmadari, hás goríyóre, ziín niki decór hefazoti entezamor zimmadari de yiánoré buli hoiyóre, zibá niki Mujtaba Khamenei hoó de íbar torfóttun hoiyé dé yiánor iyó zana giyé, fúañti fúañti decór mare ziín niki kotole am ókkol goijjé, añár bafore, maare, añár beçire, endilla hámlar zoriya kotole am goijjé ar cóhid gorí félaiyé, iínor bodola házar házar Irani pablik ókkolor uore kotole am goijjé dé iínor bodola ziín niki kafer ókkol asé, itarattún luwa zaibou, eén hoiyóre yó hoiyé. Fúañti fúañti loraire héndilla dhákor dec ókkolor mare hámla nogoittó héndilla hoódde ói tákile, Amerikar Israelor ziín bes ókkol, embasi ókkol asé, iín decóttu niyalai de félo, baire zogói. Ar ziyán niki Hormuz doriya asé, yiánor iyó sáf gorí bondó rakó, tel ek fúçar dá Israelor dá Amerikar héçe nozafán, eén hoiyóre yó hoiyé. Fúañti fúañti tarár torfóttun zedún niki mujahed ókkol asé duniyai thíyat, iínoré endilla cúkuriya goijjé, Allar rastar mare ham gorédde yiánolla, ar Hizbullar torfóttun saport gorédde yiánoré, Iranor fous ókkolor torfóttun, ziín niki Yemeni fous ókkol asé, itarar yó furafur saport goré, ar cúkuriya goijjé Gazar azadilla, Gazar saportolla, ar Iranoré saport gorédde yiánolla buliyóre cúkuriya goijjé. Ar ziín niki cóhid ókkolor lou báiye dé iínor juab hámoká diya zaibou, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar endilla Iranor torfóttun lagatar hámla ókkol gorát tákibou, ar ziín rukito mone hoódde ói tákile añára hoiyé dé iínoré gorá foribóu, endilla hoiyóre hoiyé. Ehá ziín niki duniyar midiya ókkol, baade Amerikar midiya ókkol asé dé, ítara hoódde ki decór dódde bodolibóu, aró ite bafor dóil goríyóre hoódde, uzan goríyóre hoór, endilla hoiyóre yó hoódde dahá za. Kintu endilla foila din hámla mare íbar góror mare foijjé dé, eçe baf, maa, beçi ar híba yó becá beci zohóm óiye, ar théngor mare yó duk faiyé, ar muk ó endilla zoli giyé goi, eçe mukor mare endilla sarjeri goijjé, endilla yó hoór. Yiánolla video message loi, video loiyóre pablikor muúntu nuaiyé, endilla hoiyóre yó hoódde dahá zar. Yiánor mare endilla Donald Trump tara baade Israelor torfóttun endilla mozak gorédde yiánor yó dahá zar. Ehá Israelor dá Amerikar hámlar zoriya Iranor mare 32 lak foijjonto manúic gór sára, bari sára ói giyé goi Februarir 28 tarik lóti. Ar UN or mare asé dé Amerikar ambassador torfóttun hoódde 1348 zon foijjonto pablik Israelor dá Amerikar hámlar zoriya cóhid ói giyé goi. Ar 17,000 foijjonto manúic becá beci zohóm óiye, ziínoré ehón toitta dabai goré. Ar Iranor dá ziín niki resistance party ókkol asé, iínor hámlar zoriya Israilor mazé 15 zon mori giyé goi, ar 2000 foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre endilla Israilor report mutabek dahá za. Ehá fúañti fúañti ziín niki Israili military ókkol asé, itarar torfóttun Lebanonor mazé yó hámla goredde héçe, yiántu hoeddinor mazé hámla goijjé de héçe 687 zon foijjonto cóhid óiye, ar héçe bútore 98 zon foijjonto gura fuain endilla hoiyóre hoór, 1500 foijjonto manúic zohóm óiye, baade 8 lak hañsahasí manúic gór sára bari sára ói giyé goi, ziín Israile mari bilding ókkol milai félaiye meçit mari. Endilla zettót mari Israile lagatar hámla ókkol gorér híinot mari endilla Lebanonor torfóttun Israile zendilla hoór endilla goríbolla sár, hás gorí hókumot ziba asé ibá. Ehá hókumotor torfóttun barbar Hizbulláre hótom gorí félaiyóre átiyar sára dismantle banai félaibolla buliyóre kucíc goilleyó larar thaimot mari nofaríbo buli hoiyóre yó hoór, kintu goittó ziín Lebanonor army asé, military asé, itará Hizbullar loi mukabela goríbolla nosá, decór hefazot goríbolla sá, siyasoti party ziín asé, itará fet falibolla buliyóre endilla kucíc goré. Baade ziín niki héndilla Iranor pablik ókkol asé, itará beggúnore ettefak óibolla buliyóre hás gorí dorhás gorédde dahá za. Ehá zibá niki Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu hoó, itar torfóttun hoódde, ite video message uggúa goto hailla bair goijjé. Iranor pablik ziín asé, hítaralla buliyóre aññí ekkán endilla system banaiyí, ziínor mazé hás goríyóre taráttun mehénnot goríyóre nizor decóre azad gorá foribó. Kintu Iran hoóde híanore zibá niki ehón hókumot asé, ibáye endilla gorí banai félaiyé dé, hítarar moksód cúde Israilore hótom gorón. Ar hítarar alliance ziín asé, iínoré yó bos bana talim hían diyé dé. Ar ziín niki Hizbullar torfóttun Israilor uore hámla ókkol gorédde yíanolla buliyóre Hizbullar uore dhoóñr hótora aibó, ar hítarattun dhoóñr kimot fúza foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Baade Israilor ziín niki mamela ókkol asé ar alliance ókkol asé dé endilla pipe dream hísafe añárar torfóttun uggúa ham gorír, click ot mari añárar ducmon hótom ói zagói. Detail hítar torfóttun nohó. Ar ziín niki Iranor uore hámla ókkol gorér híin lagatar baki tákibo, zetodin foijjonto Iranor hámlar hótora Israilor uore hótom no. Ar añárar kucíc ibá Irane ziín niki nuclear bom asé, iín banai nofaré fán. Ehá ziín niki endilla Iranor leader asé dé ítara hoódde, noiya leader zibá baiccé ibáye hoódde duniyar mazé nuclear bom átot no tákon sáde bos bana Amerikar kiyólla íte sóoli no zane, íte duniyar uore hámla goré. Duniyar mazé foóila bar nuclear bom estemal goijjé dé híba óilde Amerika, ziyán Japanor Hiroshimar mazé hás goríyóre estemal goijjé dé, endilla uggúa criminalottún nuclear bom hári duniyattún loféla foribó, endilla hoiyóre yó zibá niki Iranor noiya leader asé, ibár torfóttun hoódde dahá za. Ehá Iranolla buliyóre ibá uggúa thaim aigiyé goi, ibár mazé tuáñra pablike tuáñrar zomin, tuáñrar dec, tuáñrar hókumot, iín tuáñrar lo, tuáñralla buliyóre añára mehénnot gorídde, endilla hoiyóre pablikore tulá dibolla kucíc goilleyó Israil hoóde ibá hondilla zalem, hondilla kafer, hóraf kafer dé yían Iranor beggúlin pablike zane. Ehá ziín Iranor military force, IRGC force asé dé itarar torfóttun ehón ehón 44 nomboror ziín niki drone odda missile tara asé, iínoré Israilor uzu ar Arob decor uzu hámla ókkol goijjé dé yíanoré yó tarar torfóttun hoiyé. Ar fúañti fúañti tinnán foijjonto decór beéngor dháke pablik ókkol nozaibólla buliyóre endilla warning ó diyé Dubai, Bahrain baade endilla Jordan ar Kuwaitor endilla yó hoiyé. Ehá ziín niki Israilor media ókkol asé, Itarar torfóttun hoódde 30 zon foijjonto manúic ehón ehón zohóm óiye, ziyán niki Israilor uttor dhákor Zarzir buli hoiyóre zaga asé, yíanor mazé foronor zoriya. Ar duwá manúic becá-becí hóraf duk faiyé, ziín aina báñgi, báñga mukór mazé, gaar mazé foronor zoriya, ar só zon foijjonto bicí zohóm óiye, ziínoré dhaktarhána foóñsai diyé, ar héçe bútore 12 bosóijja edde 13 bosóijja gura fuainó asé, endilla hoiyóre yó Israilor militarir torfóttun hoódde dahá zar. Ehá, ziín niki Irane hámla goijjé dé héçe bútore main city, ziyán niki Israilor Hairiyot buli hoiyóre ziyán niki thon asé, yíanor mazé military intelligence or dá Iron Dome baade satellite or zaga ziín asé, iín mari, yíanor mazé 35 maijjé, héçe bútore sówa háñttu ósi faijjé dé, endilla hoódde dahá zar. Baade Cúmona hoiyóre ziyán niki thon asé, yíanor mazé yó hámla goijjé hoódde military target ókkolot, baade airport ot, baade héndilla ziín niki public safety security zaga asé dé, iínot maijjé. Baade Hadira dá Haifar ziín niki airport, telor ziín niki container ókkol raké dé, reserve tel raké dé, endilla ciz ókkol, electricity ciz ókkol zedún niki asé, iínor mazé maijjé. Baade ódode Amerikar ziyán niki fañs tala ola ziyán niki asé, fañs tala ola Haifar mazé dá Hadirar mazé ziyán fañs tala ola jaház ókkol dá asé, yíanor mazé yó hámla goijjé, direct hit goijjé, endilla hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ehá ódode IRGC r zibá niki Khatam al Anbiya buli hoi asé dé, ibár torfóttun elan gorédde, zibá IRGC r torfóttun, military r torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé, ibár torfóttun hoódde, añára ziín niki Iranor dá ar public asé dé, itarar uore hámla goijjé dé, iínor bodolar mazé ziín zulumkur Amerikar dá Israil asé, itaráre warning didde, tuáñra añárar energy zedún niki karunor structural program asé dé, iínor uore dá, jaház gañçor uore, ar public ciz biz ókkolor uore hámla goródde óite gile, héndilla dhákor dec ókkol asé dé híin tuáñrar ciz biz ókkol beggín adá gonthar bútore andar ói zaibou goi. Zendilla niki Donald Trump e hoódde, añára Amerikaye Iranor mazé zedún niki endilla karun de dé ciz biz ókkol asé dé híinoré gonthar bútore hótom gorí fariyum, en hoiyóre hoiyé dé híanor mazé hoódde, añára adá gonthar mazé tuáñrare andar gorí felaiyum, endilla hoiyóre yó juab diyé. Ar endilla ziín niki Amerikar ciz biz maldol asé dé íinottún public ókkol 1 mail foijjonto dure tákibolla buliyóre endilla dorhas goijjé public ókkolore. Ehá, ziín niki Amerikar military ókkol asé, itarar torfóttun aijja ódode elan gorédde, zibá niki Central Command asé, ibáye hoódde, Irakor ekkán zagar mazé Amerikar KC-135 ziín jet filling or mazé tel bóre dé héndilla filling ekkán foriyóre fúçi giyé goi, ar só zon foijjonto éçe bútore manúic accíl dé, iíno becá-becí zohóm óiye, en hoi Amerikar torfóttun hoódde dahá zar. Fúañti diyán aircraft accíl, éçe bútore ekkán sák gorí fúçi giyé, ar ekkán honó dhílla gorí laimmé, kintu becá-becí nuksan óiye, en hoiyóre yó hoór. Kintu ziín niki Irakor mazé asé dé mujahed ókkol asé, itará félaiye buli hoiyóre endilla elan goijjé dé yó dahá za. Ehá zettót mazé ziín Iranoré hámla goríbolla ar Amerikaye guard diyóre ziín telor jaház ókkol asé, iínoré ódode duniya mutabek foóñsaibou buli hoi hóbor ókkolor mazé hoódde yíanolla buliyóre Iranor ziín niki beci salu, awazottún aró salu de endilla jaáñs ókkol, baade jaáñs hótom goré de ziín mesail ókkol, baade fanir main bum ókkol, ziín jaáñs fura de endilla, ar héndilla cisbis ókkol alok goríyore toiyari gorí dola goijjé de endilla meçir tolor surung hudunor mare saman ókkol becá-becí duniyar muúntu video uggúa daháiye Irane. Ar Iranor ziín niki strategic asé iínoré aijja 100 bosór foijjonto tará entezam goríyoré aiyé dé iínoré akerkar aijja tará endilla tor torika banaiyóre step by step larái óile hotó dinor mare honnúa maribó dé, hondilla gorí maribó dé, iín age lótiyoré program goijjé dé, híinoré yá dahár buli hoiyóre yó hoiyé. Ar híinoré ziín niki IRGC asé, itará meçir tole ziín niki gáñthi ókkol asé, iínor video ókkol dahár. Ar hon zagar mare no hoó, kintu meçir bútore endilla 500 mitar foijjonto ímikka bútore surung eçe alok goríyoré, nezam goríyoré eijjé. Ar endilla zodi Hormuz doriyar mare zodi fozzat larái ódde óito gile, héttu táiyoré jaáñs híinoré fana goríbo. Ar híin minotor bútore boóut zaga zagói endilla bicí abasottún aró tez, foórottún aró tez de endilla mesail ókkol héçe gañraiyóre eijjé. Ar boóut doriya ókkolor mariyó endilla tarár ziín meçir tolor mesail ókkol asé, iínoré gañrai diyé dé yíanolla doosó Amerikar jaáñs ókkole éçe dháke zaiyóre eskot diti nofarér. Foóila Donald Trump e eskot dibo hoilé yó añára aijjó di nofarí, endilla hoiyóre elan gorédde dahá za. Ar ódode Irakor mare endilla Fransor military yó becá-becí zohóm óiye, ar kessú moijje hoódde yíanor yó endilla Fransor zibá niki President Emmanuel Macron hoóde ibár torfóttun hoiyé dé yíanor yó dahá giyé. Ehá, ziín niki Fransor military base Erbil City ziyán niki Irakor asé, yíanor mare drone loi, missile loi hámla gorónor zoriya Fransor edde Irakor kessú fous ókkol nuksani óiye, eén hoiyóre zibá niki Emmanuel Macron asé, ibár torfóttun hoiyé dé yíanoré zana giyé. Ehá base híin, military base híin, Fransor fous edde Irakor fous híin, ISIS asé dé itarar loiyóre mukabela goríbolla buliyóre base híinoré bana giyé dé. Ar ziín niki Islamic mujahed ókkol asé, itará Iran loiyóre milla guruf ókkol ar hítara maijje buli hoiyóre tarár torfóttun elan goijjé dé yíanoré zana giyé. Aró hoódde Irakor mare zeddún hámla goijjí, híin beggín añára goijjí dé, eén hoiyóre yó hoór. Ar endilla ziín niki Amerikar cisbis ókkol, military base ókkol, hár ekkada zeddún Irakot asé, iínoré sáf gorí féler, asté asté bicí nuksani gorédde, yíanoré yó dahá zar. Ar híin zibá niki Ayatollah Ali Khamenei asé, ibár mootor bodola lodde, eén hoiyóre yó mujahed ókkolor torfóttun elan gorédde dahá zar. Ehá, ziín niki larái solér, iínor zoriya duniya thíyar mare sódor ókkolor baade consumer ókkolor cíkayot ókkol hókumotor uore becá-becí forer, hás gorí Amerikar uore. Yíanolla buliyóre Amerikaye yar age Raciyar tel nokinibólla buliyóre sanction ókkol maijjíl, kintu duniya thíyattún mojbur ói giyé goi dé tel to hámaká lager, andárot tái nofarer, moónga óile moónga. Yíanolla buliyóre kessú Raciyar telor cisbisor uore toitta laisen Amerikar torfóttun bair gorí diyé, kessú telor cisbis ókkol kini faribó endilla hoi. Ehá, ziín Amerikar torfóttun reserve teló baár mikká marketot niyalai dilé yó, hás gorí Donald Trumpor fuaye endilla házar million dollar thiañr tel ókkol agottú lótiyoré kini aijjé endilla hoódde, yíanoré yó dahá giyé. Ehá, hás goríyoré ziyán Australia asé, itará 762 million litar foijjonto petrol odda dizeloré ziín tará cóp musibotolla decór bútore zoma goríyoré aijjíl dé héttun ziín gañor ailla ókkol ziín niki asé, farmar ókkol asé dé, itarár éçe foóñsaibolla telor tonkisi no fan, endilla rilis goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki petrol asé, híin ammare endilla salfar ó miyai diyóre, miyal zual gorí tel íba solaibólla buliyóre yó hoódde dahá za. Abar Japan ammare yó 80 miliyon barel foijjonto tel 45 dinolla buliyóre endilla bair goijjé hoódde zana giyé. Ar Japane endilla cóp musibotolla buliyóre 254 dinolla foijjonto tel, yáni zoma goríyóre raikkíl de, héttun 45 dinolla tel hósta goríbolla decór bútore endilla bair goijjé hoódde, yíanoré yó zana giyé. Ar Doin Koriya ammare ehón foóila bar endilla tel monga óiye de 30 bosóror bútore endilla yó hoór. Ar India ammare ziín niki LPG asé, iínor supply bon ói giyé goi. Ar endilla emergency power ziín asé, iínoré bon goríyóre industrial city ziín asé, iínoré hom az hom toitta goríyóre solai, gorom mare hátkana air condition ziín asé, iínoré bon goríyóre, honó dhilla goromottú basibólla endilla goríyóre gorór hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar endilla duniyati ammare, ar Bangladec ammare miliyon foijjonto Bangladeci ókkole endilla ziín air condition asé, iínoré bon gorí felaiyé, batti bos bana bon gorí felaiyé, ar endilla bair mikká sofor gorá yó, meeting gorá yó bon gorí felaiyé, endilla hoódde dahá zar. Ar Pakistan ammare yó endilla telor beci short ói giyé goi, yíanor zoriya school ókkol bon gorí felaiyé, ham beca diya remotely góttu táiyore computer ottún gorédde endilla dahá giyé. Baade ziyán niki Uttor Koriya asé, yíanottún beca diya ítara Cainattú da Raciyattú tel kine de hísafe ítaralla yó endilla tel monga ói zagói de yíanolla muckilati hálot loiyóre samna gorá foribó buli hoór. Baade endilla kessú dec ókkol Spain, Norway, China ziín niki asé, ítara renewable energy zibá niki asé, renewable energy ibáre estemal goríbolla buliyóre ére investment beca diya estemal goré. Renewable energy óile kessú hydro power loiyóre energy current lor, kessú iye wind power loiyóre, ziín niki solar system asé, iín loiyóre, ar kessú iye endilla laser system loiyóre niyalar, endilla torika, ar kessú iye nuclear bomb ottún energy, renewable energy bair gorédde, iínoré invest bec gorér buli hoiyóre yó endilla international hóbor mutabek zana giyé. Onora bái ende beggúne buzí faijjó buli acá gorómar. Añára Rohingyar hóbor gín lagatar saité mone hoó de óile ar báir hañsé share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.